Ci sei? Ci sei? Dio che falle Dai monedì dai sto startando dai Wow non ci credo Stavo leggendo una mail però gli ultimi 30 secondi l'ho fatto solo per darti fastidio Oh tu rompi sempre la minchia Una volta concedi Non rompo mai la minchia Una volta concedi Una volta concedi Che te concedi? Manca un millimetro al caricamento Manca un millimetro al caricamento Ancora un mese Finito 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 Sono dentro Che bello c'è il mio cata di frangente Ah aspetta io Open the case Mi prendo un po' di pozze Se me le ciullo tutte Allora Lu Magno Sto a magna Me bagno Magna magna e fatte grosso Sì Magna e fatte Senza lasciare alcune trecchie Allora Ma perché sei l'accampamento meno 16 pure tu? Allora Lucio Non mi giudicare per favore Aspetta Ti giudico Perché sei un coglione Dai che palle Dove devo venire? L'ho anche detto Accampamento 11 Eh amore mio Però quando tu l'hai detto Io già l'avevo scelto Antonio Ti ricordo che la missione la scelgo prima io Poi tu Ah beh hai ragione Hai ragione Ma do cazzo sta Ah beh Ma io non vedo nessuno se ti può consolare Quindi dobbiamo cercare Alcuna tracchia Mi sto lasciando alcuna tracchia Io il topicatachi l'ho trovato Ah eccolo qua Ok Eh no eri tu Ah beh eri tu No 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 Sono di qua le impro Uuuuh C'è Sta qua sta qua C'è sì ma c'è l'angelo Eccolo qui eccolo qui Eh lascialo sta l'angelo Eh lascialo Comunque l'ho Puzia Oh eccolo qua Il toby karashi Dai Ah questa mappa è veramente una merda Per il toby karashi Come mi ha preso Perché salta come Come non mi so di là Come scusa Vabbè spera spera Vieni qua Ah mi ha fatto malissimo Vai caderi pangente Vieni qua vieni qua Vieni qua Vieni qua caderi pangente Uh colonia di funghi Bravo Vai io nel frattempo raccolgo i funghi Ma che c'è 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 i funghi C'è veramente C'è veramente Ok Mi faccio un casino di danno Nella cosa Lui attaccano nella cosa Ma che attacco Una cosa Fai qualcosa pure tu Oh c'è il pukkei pukkei Facciamolo La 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 Facciamolo incazzare Guarda Guarda la braccia L'hai sdrumato L'hai sdrumato Si sta credo chi sono Ah beh No è volato via Il mercato Non lo farà Vai io Alla lucro La vacca Volca Portalo qua Portalo qua Ma che portalo qua Ma che sto Il fattolino Porca puttana Uh vai È caduto Guarda che sta La cagnata madonna Dovevo sbraccio Dovevo sbraccio Dovevo sbraccio Comunque nella coda Io gli faccio Bonto più tanto Perché è un suo punto debole Guarda il mio grado di frangente Quanto è efficiente Sono sicuramente Dovevo sbraccio BAM Cavalca Cavalca Bella Eh Ma quanto è durata Scusami Sei segonato Anzi Tre secondi Sei durato Veramente No ma non l'ho cavalcato Ho detto vai Cavalcale Sto a beve Ma c'è il malus del tuono Quanto cazzo dura Sto malus Mangia una nulbacca Se lo voleva Che lo mangia A nulbacca Non ho nulla di sta roba Oh a terra Vedi che c'è Un pezzo di Preso preso Già Perfetto Mentre stai a pensare I funghi Sto picchiando lui Non vorrei di niente Però va bene No non stavo pensando I funghi Amore Non lo vedevo Giuro Vaglia Ho trovato Un segno Di animale nuovo Qua Vecchi solchi Del vento Di già Eh di già Ho trovato I vecchi solchi Del vento Non so di che Stiamo parlando Io non sto Assolutamente Salendo qua sopra Io si Vabbè tu hai Finito il gioco A patatone Ho finito Lo so Spacca sto gioco No c'è il Puket Aspetta Come se Aia Sono stordite Aia Vai lui Portalo qua Portalo qua Luuu Ma che porto qua Veramente Lavoro qua Luzio c'è la trappola Luzio c'è la trappola Vieni qua Mamme te L'ha presa Sì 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 Veloce Ma che portalo Quanto è efficace Il mio caso Di frangente Veramente Donogliela Spacca questa cosa Ok il beleno Eh amore mio Oramai Mi bevo l'antidoto Io pure Bravo E' abbastanza Ritardato Sì infatti Si è avvelenato E ci è ripassato Nuovamente Si è fatto Sto moonwalk Nel periodo Dice Che c'è Non basta Non ho messo Il video Dalla morte Madrezzo Mi sono caccato sotto Non ti preoccupare Catarina Dove hai messo La gabbia Sta zoppicando Guarda quanto è stupido Ma perché Vabbè Non ne conviene Comunque io sto seriamente Sbagliato Che cosa la consegna Vigor Vespa Non sai cosa Questa cosa qua Veramente Lo ti giuro E se il gatto Ti consegna La Vigor Vespa Ah Il gatto Ti consegna Ecco Eh Sto arrivando Vieni qua Bello Vieni qua Oh no Che sto arrivando Sono ritardato Io c'ho il puket Puket segnato Ah sti cazzi Del puket Puket Oh Non è colpa mia Era i vermi Mi portavano La luce Ma che cosa Che missione Topicata C'è il puket Puket No mortaggio Sì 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 Oh ti stai fermo Sto tornando io C'è un angelat Eh sì C'è un angelat Dietro di me Sì sì Io invece sto raccogliendo Dalle muco Di angelat Non credo Insomma Mi sembra Abbastanza opportuna In questa situazione C'è un angelat Che ti insegue Topicata Ma sì ma raccogliamo Le caccole Di mostri Luzio Non mi devi dare fastidio Luzio Mi stai dando fastidio Poi non infastidirmi Per favore Grazie Luzio Sei un pelato Ma dove sta andando Sta andando Il pignattara Eccolo qua Che palle Quando devono scappare Luzio Eccolo Eccolo Che palle Quando devono scappare Questi mostri Bene Nelle ore Luzio Luzio Sei incazzato tantissimo Sei incazzato il tirannosauro Non l'ho attaccato Ti giuro Non l'ho attaccato Non l'ho nemmeno Cagato Ma non l'ho nemmeno Guardato Manco la telecamera Lo stava puntando Ho avuto l'angela Ho avuto l'angela Ho avuto l'angela Vai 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 ti prego Ti prego Angela Menalo Ok Brava Ok È morto Una ricada diangela È morto Perfetto Luzio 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 C'ho paura Stiamo facendo Stiamo facendo una cosa Veramente sbagliata Dici Non siamo per nulla Sotto un tirannosauro A raccogliere materiali No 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 Sì dai il tempo ce l'hai Lui vai Sì sì Proprio ce l'abbiamo Leva gli dai coglioni Puoi non attaccarti Puoi non attaccarti Ah Luzio Mi sa che hai incazzato No Luzio Mi trovavo nei suoi denti Luzio Ah se ti ho definito Sono caduto per sbaglio Tra i suoi denti Dove sei? È qua che sto a prendere il tuo piccadaggio Ma io fa fungirei come se non c'è Eh amore mio Tu hai scapocchiato Io no Sono morto Sono morto Sono morto Ok Eh io me ne vado Sta arrivando il poke poke qua mi sa Si sta storvolando Dov'è? Ok cambia la zona Ok cambia la zona Ok cambia la zona Sei sei le dame tu? Sta qui Il poke poke sta qui Perfetto Hai scelto un ottimo momento caro Il poke poke Vai via Ok fatto Luzio Guarda che sacca che piavo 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 Vai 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 Bam nel muso No ma scatarrato un fru Eh ma scatarrato un fru No ma è brutto Bravo Aspetta mo dove ho pianto Super vendetta Ma te Uuu la coda La coda Vai Io ho scatato la coda con due f***ing colpi Veramente Io nel frattempo lo sdrumo Mamma attacco carico Allora Se me lo interrompi Io vi faccio attaccare Vieni qua Vai cavalca cavalca Vai Lucio Sto cavalcando Sto cavalcando? Si Ok Sto cavalcando con una telecamera Che non è per nulla Lucio gli sto tagliando la coda tagliata Aspetta aspetta Bravissimi Sta fai il prosciutto sta fai Lucio gli sta Lo sto cecando Lucio Dimmi quando casca eh Ma quanto è stupido Ha tirato una facciata sul muro No ancora no Ora si ora si ora si 26 26 26 Ok 42 Vai sul muso Lucio Attento Volare Arterotta del bug Carico Non so dove cazzo sono Ok manco lui Eh Lucio mi sa che è mezzo morto Lu Ah gli hai preso un ca me No Lu Dai povero Fa quasi pena Ho detto quasi Il coglione Aspetta ma io devo Usare la foto No sta volando Ma come fa a volare? La sta che va nella sua base che vive E' proprio per quello vola Ricordati Quando uno si sente nella sua morte Eh vola via Eh aspetta di formula Tira fuori le ali e vola Per invitare gli angi Eh certo Per invitare gli angi Sono un pietino Sei un pietrano Eh so qua sto a fare il cosplay di Darzan Porca droga Ah c'è anche il signor Anjanath Vabbè io al massimo c'ho Il baccello di me No puoi essere comodo Lanjanath Ma lo sai Dicevo potrei essere comodo Ma mi devi che ragazzo Vai Lucio Eh aspetta Aspetta me serve Aspetta me serve La carica Non c'ho il colpo forte Eh non sta Lanjanath Lanjanath Unas pure Eh ce l'ha nato Lanjanath Come puoi ben vedere Ma sta mangiando Ma non sta a certo amica Bravo bravo Ringa ringa Bravo Bella BAM Colpo caricato BAM Madonna Sì E' un po' scoppia Te lo dico Mo scoppia Mo scoppia Attenuto Ma mi sono buttato Divo Nooo Dai hard proprio Porca vacca Io neanche la coda ho preso Vaffa l'uovo L'hai visto? Perché tu non li sfidi Balla a prendere 60 secondi Ce la fai Dai E' un attimo Eh sì Dammi il tempo Della Ho capito Vai Cori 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 Non c'è la boccata di frangente No non ce la farò mai No ce la fa in 40 secondi Non ce la farò mai No Vai In 30 secondi Non ce la fai Ce la fai Io c'è un po' del tempo Vedo la vedo la voda Allontanata No ma non credo Credo fare un tempo A depredarla No forse si Forse si aspetta Dove è la coda Coda Oh mio dio Dove è Ecco la coda 10 secondi Raccoglia subito Ti prego Ti prego Ti prego Dai Luzio Ok ce l'ho fatta Te l'ho detto Eh vabbè All'ultimo secondo Ti giuro Bella Figo Bella sta missione Da quanti soldi mi hai dato Me da Oh guarda quanti bei soldi 13 minuti O neanche Neanche una fucking germa No No Però ho trovato La scaglia Sacca tonante Osso Artiglio Pelle Sacca Pughe Pughe Sacca Sacca tossica Scaglia Quanti danni inflitti Parca troia Osso di qualità Minerale Artiglio Sacca Sacca Scaglia Volendo Dai Osso antico Dai Allora Punti ricerca Dove sei sito Danni inflitti Scusami Ehm Danna donna Porca Tu sei troppo Aggressivo sei Porca Bela M'è piaciuta questa caccia Signori Detto ciò Io spero tantissimo Che il video di oggi Vi sia piaciuto Io e Lucio Eh cosa Abbiamo fatto il nostro Saluta Luzio Aspetta cosa Eh Saluta Madonna Ma hai rotto il cazzo Ti hai fatto a farmi i video Così Ma tu sei Ciao Che ma almeno È la seconda volta Che fai i video Senza Senza lasciare alcuna tracchia Detto ciao ragazzi Senza lasciare alcuna tracchia Detto ciao ragazzino E ci vedremo ad un prossimo video Vi voglio bene Ma che stronzo E ciao ciao Sono stealth Li faccio senza lasciare vero alcuna tracchia La mail Sei most